Ивгъуыд азӕй нырмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты кусы Яндекс-лицей. Программӕтӕ фыссын сахуыр кӕнын кӕй фӕндыд, уыдонӕн се ппӕтӕн фадат нӕ фӕцис лицеймӕ бахауынӕн. Скъоладзауты хсӕн лӕмбынӕг ӕвзӕрстой хуыздӕрты. 100 адӕймагӕй дзы равзӕрстой дыууын. Ахуыры райдиан компани Яндекс-ы сӕрмагондӕй цӕттӕ кодтой зондамонджыты дӕр. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц ныридӕгӕн курсыты ахуырдзаутӕ, уый зоны нӕ уацхӕссӕг. Цӕмӕй хуыздӕрты хсӕнмӕ бахауой, уый тыххӕй ацы фӕсивӕд зын фӕлварӕнтӕ радтой. Яндексы кусджытимӕ кодтой сӕрмагонд ныхас. Хуыгаты Марат ам ахуыр кӕны ӕхсӕз мӕйы, фӕлӕ йӕ фидарӕй ӕмбары, компьютерты программӕтӕ фыссын нӕ фидӕны ахсджиаг хъуыддаг у. Кӕд раздӕр хӕдзары ацы зонад ахуыр кӕнын зын уыд, уӕд ныртӕккӕ дӕсныты хсӕн йӕхиуыл фервӕссыд. Ӕз сарӕзтон цалдӕр задачи на логику, алкӕмӕн дӕр сӕ йӕ бон нӕу саразын, фӕлӕ мӕнӕн мӕ бон суыди. Мӕ фондз задачитӕ сарӕзтон дӕсӕй. Дзӕуджыхъӕуы Яндекс-лицейы уроктӕ фыццӕгӕм октябры райдыдтой. Вӕййынц къуыри ӕртӕ хатты, дыгай сахӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма лӕвар. Ахуыр кӕныны бар дзы ис куыд скъоладзаутӕн, афтӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Ацы ахуырты фӕрцы программӕты фыссынады дӕсныйад фӕсивӕды хсӕн фӕхуыздӕр вӕййы. Бирӕ скъоладзаутӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, куыд цымыдисаг сты уроктӕ, уый. Се руаджы фидӕны сӕ дӕсныйад дӕр равзардзысты. Ныртӕккӕ кусынц ӕххӕст информациимӕ. Фӕстӕдӕр сӕ бон хъӕзтытӕ ӕрхъуыды кӕнын дӕр уыдзӕн. Ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм кълӕсты скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты дыууӕ азы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕсивӕд хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц. Сӕ рӕдыдтытӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕнынц. Уӕрӕсейы ӕмткӕй райсгӕ сты астӕуккаг къӕпхӕныл. Фидӕн аз Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕлбар цы лицей ис, уым ӕрыгон математиктӕ ӕмӕ информатиктӕн уыдзӕн ахуыр кӕныны бар. Хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдиса, уыдоны та практикӕмӕ ахондзысты Яндексмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Хъуысаты Мӕдинӕ, Галина Григорян, Чотиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.